Seguransa ba selebrasaun loron restaurasaun independénsia iha Tasitolu la'o di'ak, tanba hetan apoiu husi joven sira. Komemorasaun loron restaurasaun independénsia tinan ne'e nu'udar reflesaun ba povu no ukun-na'in sira ne'ebé ho tema Hamutuk Ita Harii Pátria Ida Ne'ebé Justa, Inkluziva no Reziliente Liután. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Komisáriu Asistente Orlando Gomes informa, seguransa ba selebrasaun loron restaurasaun independénsia la'o ho di'ak tanba hetan apoiu husi joven no komunidade sira. Bazeia ba planu seguransa husi Komandu Munisípiu Dili, ne'ebé maka fó asisténsia ba iha seguransa ba iha komemorasaun loron restaurasaun independénsia 20 de maio ba 2026 iha Tasitolu. Tuir planu ne'ebé maka ita mensiona katak ita envolve ita-nia forsas iha planu de seguransa, i apoiu husi ita-nia Unidade Espesiál da Polísia, ita-nia Polísia Marítima, ne'ebé mak tau seguransa iha parte kosteira ninian. I hamutuk ho ita-nia Kuartél Jerál Tránzitu Nasionál, apoiu mai iha Komandu Munisípiu Dili, ita asegura ita-nia serimónia ba loron ohin la'o di'ak tebetebes, maske iha ohin iha engarrafamentu uitoan, maibé ita normaliza fila fali para movimentu ne'e bele la'o di'ak. I situasaun seguransa desde horikalan mai to'o ohin loron, to'o ita komemora ita-nia loron importante ida ohin. Situasaun to'o agora sei la'o di'ak, la'o kontroladu tanba apoiu mós husi ita-nia joven sira, ita-nia komunidade sira, ne'ebé mak barak tebetebes iha fatin ida-ne'e, sira kontribui ho ita-nia Konsellu Polisiamentu Komunitáriu, ho ita-nia joven sira hotu, sira apoiu hamutuk ho polísia, ita garante situasaun seguransa iha serimónia ida-ne'e la'o di'ak, la'o susesu. Nune'e mós Komandante Unidade Polísia Fronteira, Superintendente Xefe Calisto Gonzaga hateten, maske ohin timoroan sira selebra loron importante ne'e, maibé Unidade Polísia Fronteira kontinua ezerse nia funsaun hodi halo vijilánsia iha fronteira sira, hodi kontrola sidadaun sira tama sai iha territóriu nasionál. Ha'u hanoin loron ida-ne'e loron priviléjiu, loron ida ke importante ba ita timoroan. Ha'u husi ninia ema hirak, jerasaun sira ne'ebé maka servisu iha instituisaun Estadu, partikularmente Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Unidade Patrullamentu Fronteira, ezerse ninia funsaun para atu bele garante i vijilánsia das fronteiras. Portantu, ita halo seguransa ba munisípiu Covalima, Bobonaro, RAEOA, no mós aeroportu. Ida-ne'e ita la fera fó rezerva. Portantu, ita ajuda hela instituisaun sira seluk para atu bele kontrola ema, pesoál sira ne'ebé maka tama sai, inklui sasán sira, bens. Tanba ne'e mak loron ida-ne'e, ne'e hanesan aumenta tan ita-nia esperiénsia ida para atu sai instituisaun ida ke forte, para atu bele garante situasaun orden públika, situasaun sira ne'ebé maka iha área fronteira ne'ebá. Seguransa ba loron nasionál ida-ne'e la'ós de'it atu proteje autoridade no konvidadu sira, maibé atu garante katak povu bele selebra ho hakmatek no seguru. G Mendes, Juliana Maria, GMN.